sangat menguntungkan. Kata para penumpang tentang kebijakan diskon tarif tiket pesawat dengan rute dari Bandara Sultan Hasanuddin Makassar. Saya dengan tiket, Vicky, saya tujuannya mau ke Jakarta. Makassar mau ke Gorontalo. Harga tiketnya 1,5 lah. Harga tiket kalau kemarin itu saya cek 1.300.000. Sekarang Terus turun ke 1.200.000. Juga mungkin lebih murah, tapi kalau bisa dimurahin lagi kali ya. Soalnya berangkatnya nggak sendiri, rame-rame. Sangat menguntungkan bagi pengguna maskapai. Apalagi mudik sekarang ini banyak yang pulang kampung, jadi sangat menguntungkan lah.